Nkatha ya gavana wa Meru Miriam Mutuma M'Ethingia agwatanirite na atongeria bangi mwanya mwanya, bario spika wa mbunge ya kaunti ya Meru Ayub Bundi nibakunguirite igongwana ria maromba kanisene ya Methodist ya Kianthumbi. Ni aria bakiaria barombete akari kwigika thirikari kenda mugongo jwita na mbere. Muthuri Muriuki na gutwa Kenya. Spika wa Meru niwe Ayub Bundi, bari amwe na nkatha ya ngavana wa Meru niwe Miriam Mutuma, amwe na atongeria bangi ibakinyite kanisene ya Kianthumbi Methodist muthenya wa narua, nikenda bomba kwiganirwa kiumia nabo. Bwana Yesu asifiwe. Amwe na bubu bakiaria baugite mwanka nandi kaunti ya Meru niombite kwithirwa ikiona thiri ya kung'ana, untu buria butumite kinya witi na mbere bwambia kwonekana. Ndeyite kurana nkoma, Mwathani arauga. Nindi Meru yetu yete kurana u? Maendeleo yetu yete kurana u? Cibitari yetu no yene kurana u? Indi Mwathani arauga atia? Mwathani arauga atia? Mwathani arauga atia? Na Mwathani akiuga buo, na iti Mutuma M'Ethingia, iwe ngavana wa mbi, ngavana wa mbi. Kuma mweri jwa 3, ndi na uma, na twarieni uma buria burio kwina change nyingi mono mono ndene ya Meru, na nkibwira twirawa atiri, ukarumia muntu samaki, mwitane kugwati samaki. Ndene ya Meru, maendeleo jaria jejite ku nontu bwa kwithira ngavana wetu nagwatanirite na thirikari inene, i maendeleo jatikwenda matinda. Reverend Karo akubwira, ndona ibacokete ndene ya Meru. Cibitari, antu betu barathina gwita Kenyatta. Thaa ii uti Kenyatta kairi, nyuma ya mieri 6 ijite. Barabara cietu, ugatega thoko ya Gakoromone, nio thoko iria igwakwa, iria ikethira iri nene ndene ya East Africa. Bakiromba nandi ngwataniro iji ya atongeria ite na mbere nikenda kaunti ya Meru ithwe ikigunika. Nyinyi mmeona ile amani ambayo Mungu ametupa through His Excellency Reverend Isaac Mutuma. Tushikilie na tuchunge. Ukoona muntu agwete nyama, uthingata muntu ugwete nyama kana i muntu utikiagwete? Atwi tuthingateni William Ruto, tucoke tusupport ngavana wetu. Amwe na bubu, Spika Ayub Bundi auga nandi nontu Meru nitewitwe ngathi na kwa city, no mwanka inya garo rais ithwe giakwa aja Meru. Ruiru tucokete mbunge, nka receive document iu kenda nchikia mbunge ndi speaker, kenda twambiria process ya kweria Meru town a city. Ruju twina PS Bwana Mugambi, twega tugwatite na ngavana wetu, ruju twita kwonwa munda juria nyomba ya rais kana ikuru ya rais igakwa ndene ya Meru. Bwana Yesu asifiwe. Tugeeta ruju kwonwa munda juria airstrip igakwa kana kieni kia ndege ndene ya Mutindwa. Kende kia city, ageni baria bakethirwa bakija, baria bakenda kuja na ndege, bakeja nai na ndege. Ni untu bwa ngwataniro yetu iria twinio kuma ki ngavana na mbunge yetu na eshimiwa betu. Yo ngwenya giti kiria kia bishop, antu a bishop ewa miaka 5. Na ewa miaka 5, ari wa miaka 5, akambira kuringa kampeni ya miaka ingi 5. Tegereni inya sheria bumichinji buge nayo miaka 10, aite wananchi gwe miaka 10 atikugita atia, atiucumburiwa. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutete wa Kangangi.